Hanboka Sarthe Teron LP School asai hem along International Health Day Free Health Check Up Camp asai kedengpon. Labangso International Health Day Free Health Check Up asai kedengpon lake National Service Scheme mate NSS Unit Deithor Govt Model College atum pen chepatirpiponsi Deithor Mini Primary Health Center atum cherap chetodun. Deithor Govt Model College pen kacherapdun lake Brajen Sharma, Barithe Lekthe, Deepak Bhujan, Himanta Sharma, lapen lapu Doctor Chongloi Kompadol, Prokanto Bora lapen nurse atum ta chetongdun. Lapen ke bang 38 amonit aphan pini check up ponlonglo puta doctor atum pen thanpon. Lapen lapu Model College lothan bang pen kaningjepon ke, nelitum Govt Model College pen la-an sose rongrup kapeklar pen chenglok penang an asai along cherap chetodun alang pusi ningjepon. Doctor pen kaningjepon ke, pini ke International Health Day Free Check Up arni apotsi nelitum lason asai kedengpon along cherap chetodunlo. Pen ke pini ke high pressure, sugar lahaihuisi check up ponlonglo puta thanpon. Lapen Govt Model College atum aphan ta chorolo lapuson asai kedengpon thek apot puta ningjepon. Lapen ke lapu rong arat atum aphan ta ning ingsampiklo puta ningjepon rinti. Rongjangphong pen Robinson Timung, Inglong Kiri Abirta. I abang ke kaningjedunji alam abang ke la alanglitum sar atum kevang pen ning arong-olo. Check up, kopima ka check up, laso alanglitum nangchecklo, sugar, pressure, lahai. Pute ilitum aphan, rong, neli rong, neli rup do-an a keso un-e atum aphan ta nangchecklo. Oh, apotsi neli ta ning arong-o pensi, la alanglitum sar do-an aphan sitame, klardak pen ning arong chipidunlo. Neli rong, Sarthe Teron, Hanboka pu arong, la alanglitum sar atum vanglo, lasi ansose ning arong pen, klardak pen, keso ke-un-e nanglang pen ajok ning arongpik hangjanglo. Tangte pini nangli mekar bang an bak check up dunlo neli? Oh, pini neli rong mekar methur pen, sarpi sarpo pen danglok, angton pen prai bang 40 ma bang 50 armu pen nangchetongdunlo, check up longlo. La alanglitum sar atum kevang pen ajok. Nangli men chethan-ik dei ma? Oh, neli men ke Mohen Sing Teron, Sarthe Teron asulo. Chorolo. Oh, lasi neli lapu-ansi nanglitum klem kedam atum aphan ta ningri. আজি বিশ্ব স্বাস্থ্য দিৱস। আজি বিশ্ব স্বাস্থ্য দিৱস উপলক্ষে government model college দেইথৰৰ পৰা, যি আমাৰ NSS unit আছে আৰু NSS ইউনিটৰ ফালৰ পৰা আমি আমাৰ এডপ্টেড ভিলেজ, সাৰ্থে তেৰণ গাঁৱত আমি এটা free health checkup camp বহুৱাইছোঁ। আৰু এই free health checkup কেম্পটো আমি দেইথৰ mini primary health চেণ্টাৰৰ লগত যুক্তভাৱে আমি একেলগে কৰিছোঁ কামটো। আৰু ইয়াতে আজি গাঁৱৰ মানুহ সকলো আহিছে আৰু এই বছৰৰ বিশ্ব স্বাস্থ্য দিৱসৰ যিটো থিম আছে, Our Planet, Our Health, এই বিষয়ত আমি কিছু আলোচনাও কৰিছোঁ যে পৃথিৱীখন কিদৰে ধুনীয়া কৰি ৰাখিব পাৰি আৰু এই ধুনীয়া কৰি ৰাখিলে আমি কিদৰে আমাৰ স্বাস্থ্যসমূহ ভাল হৈ থাকিব। এই যিটো পৃথিৱীত পেণ্ডেমিক চিটুৱেশ্যন বা অন্যান্য পৃথিৱীত বেমাৰ আজাৰ হ'বলৈ নতুনকৈ লৈছে, সেইবিলাকৰ পৰা আঁতৰি থাকিবলৈ হ'লে আমি কেনেদৰে স্বাস্থ্যসন্মতভাৱে থাকিব লাগিব, কেনেদৰে ধৰণীখনো ধুনীয়া কৰি ৰাখিব লাগিব, এই সম্পৰ্কীয় আমাৰ আলাপ আলোচনাও হৈছে। আৰু আমাৰ ইয়াতে ডক্টৰসকল আছে, নাৰ্ছ বাইদেউসকল আছে, তেওঁলোকে যি free health checkup কেম্পটো কৰিছে, তেওঁলোকে সকলোৱে গাঁওবাসী আহি আছে আৰু তেওঁলোকৰ চেকআপ ভালদৰে চলি আছে। আৰু আমি আগলৈ ইয়াতে কাম কাজ কৰি থাকিম। আমি NSSৰ unit government model college দেইথৰৰ তৰফৰ পৰা এই এডপ্টেড ভিলেজত আমি বিভিন্ন এনে কাৰ্যসূচী কৰি থাকিম আৰু ভৱিষ্যতলৈও কৰি থাকিম বুলি আমি আশা ৰাখিছোঁ। ধন্যবাদ। কেইজন আজি চেক আপ কৰি আছে তেওঁলোকে, ছাৰ? সেইটো বিষয়টো ক'বনে? হয়, বৰ্তমানলৈকে আপোনাৰ 30 জনৰ ওপৰত চেক আপ হৈছে, 35 জন, আৰু এতিয়াও বৰ্তমান আহি আছে, যিহেতু আৰম্ভ হৈছে কিছু সময় আগতে। চলি থাকিব, গাঁওবাসী যেতিয়ালৈকে আহি থাকিব তেতিয়ালৈকে আমি কেম্পটো ইয়াতে চলি থাকিব। নামটো কৈ দিব। মই ডক্টৰ ধ্ৰুৱজ্যোতি দলে, government model college দেইথৰৰ NSS ইউনিটৰ programme officer. Thank you. ধন্যবাদ। Kardom aphrangsi pherangke abitung lapen labangso abirta kelang arat aphan neli kardom pajirlo, kardom. Lasi pini ladak Hamboka Sarthe Teron LP School along pini International Health Day labangso free check up along labangso kepangrum toi lake Government Model College asar atum lapen ladak Deithor PHC ahamphang atum la alanglitum si dak vanglo, lasi bang 30 ansose amuluk aphan se langponlo, itum blood pressure check lo, mane sugar check lo, lasi bang 30 an, bang 30 sose aphan se langlonglo, lasi chorolo labangso arong arat aphan keduk kelak pen chenglok sarpi sarphu bihek thihek la alanglitum aphan se kelang apot nelitum ahin pen ta choro parpiklo. Lasi lason angthaksi kevang ilang setame nelitum ahin pen ta un-an rong rup atum ta cherap chitu dunpo pulo. Pini ladak arong det ma matangte kaprek arong ta? Oh, dak pini arong. Abangke ladak arong det aphansi. Oh. Nang labangso asai kedeng. Kedengpon. To. Te nanglimen chethan-ik dei. Oh, nelimen Chandro Hanse, ladak Sarthe Teron arong mekar. Chorolo.